ストレートに打てるようになれば、マジで僕、もっと勝てると思うんで。In the game anyway, you don't know yeah, where the ball is coming. You must move. やっぱりバックストレート1本あるだけでかなり変わるかもしれないです。皆さんこんにちは、松井玄太です。今回はスペシャルゲストにサムソロフさんに来てもらいました。ありがとうございます。通訳のイオン君が今回は英語で、英語を話してそれを日本語に訳してくれます。今回の企画なんですけど、シンプルにサムソロフさんに教えてもらいます。僕が悩んでいることをサムソロフさんに聞いてそれを解決してもらうという企画になっています。お願いします。で、何をやるかというと、僕はその練習中だと結構このバックストレート、例えばバック対バックだったり、社会転地してから次バックストレート、それが練習ではできるんですけど、試合の時になかなかそれができなくて、それができればもっと勝てるのかなって僕の中であって、僕のその戦い方を分かってる人はストレートがそんなにないからバック待ちをされるパターンが多くて、バックストレートの打ち方だったりっていうのを今回はサムソロフさんに聞きたいと思います。例えば被写回転とかのバックストレート打てる、あとはアートフリックだとか、このバック対バックとかラリーになった時のバックストレート、Unterschied kann er schon gut parallel spielen, bloß wenn er Rückhand oder frei spielt, ist es bei ihm immer schwierig, dann mit der Rückhand parallel zu gehen. Deswegen würde er gerne wissen, wie er das besser machen könnte. Oder? I mean, it's a difficult question. I mean, normally in the game, I think most of the players, I mean, try to play backhand, maybe this part. But, of course, this backhand straight is very good ball, you know, if you can change during the game. バックストレートっていうのは試合中でもすごい大きな武器で、すごい試合中にバックストレート1本で流れがガラッと変わったりするので、自分もすごい多くの時間をバックストレートに費やしていたらしくて、練習の時間を。Lost the point if you play too slow. So if you decide to change, you have to play quite fast. Yeah, otherwise it will not help you. Yeah. But how to do that? I mean, it'sI guess you have to practice a lot. で、やっぱりバックス、ラリー中でバック対バックしてとかバックストレートだったりっていうのは結構本当に練習量の問題だと思うって言っていて。And it was really, you know, for many years and sometimes I was doing that automatically even yeah, in the game. So when the ball was not 自分も練習から、普段からすごい練習していたので、試合でも自動的にできるようになってしまった感じなので。Much risk. I decided to do that usually, yeah. But again, あとはやっぱりバックストレートに打つだけでいいってわけじゃなくて、やっぱり質がないとダメなので、遅い球が行くと相手もチャンスボールになって打ち込んでしまうので、質のあるボールを打たないとやっぱり意味がないので、そこがすごい大事だと思います。例えば、今練習だったらできるかな。だから試合だったら、ただ試合の時もう意識してるのがそれでもいいんですよ。もうそのやり込んでるからもうあるのか。I mean, I guess it's you can't really say, you know, like during the rally that you say, okay, next ball I play.Straight. I think it happens. I mean, depending on the. 基本的に無意識になっているってことでもないんですけど、やっぱり飛んでくるボールによってこれはストレートに行けるだったり、そういうのは判断するんですけど、やっぱり飛んできて自動的に自分がストレートに行ってるってことはあんまりなくて。Do that automatically. Although on the other hand, if you play against an opponent and you know.The opponent often comes around. あるとしたらやっぱり相手がすごい回り込む選手だったり、あとやっぱりバックに来たらストレートに打つっていう意識ですることはあるんですけど、ラリー中にまあ打っていて勝手にストレートに自動的にやってしまうっていうよりかは、やっぱり飛んでくるボールによってあこれはストレートに行けるって感じで打っている感じです。Generally it's
yeah, things depend, yeah. You know, on the, yeah, on what's happening in the rally. そうですね、結局はボールを見て少し遅い球が来たからこれはいけるって感じで判断して打っているので、まあ、あとはやっぱり回り込んだっていうのを見た瞬間にそれに合わせて回転を利用して打つだったりそういったことをしているので、やっぱりボールと相手をすごくちゃんと見て打つっていうのは大事です。まあ、ただ普通にやるのは別に良くはないので、ボールを選ばないとやっぱりストレートに打つ方が難しいっていうのを言ってたので、条件が合わないとストレートに打つのは難しいので、ボールをちゃんと見て打つっていうのを意識してます。わかりました。あとはその僕フォアだったら全然ストレート試合中でも結構打つの時は普通に開くの、バックの時ってなんか目とか変えてるのかな。そう、俺は今普通に打ってね、いつもあのクロスに打つのと一緒な感じでストレートに打って。Wenn du immer irgendein Parallel spielst, wie hältst du deinen Schläger? Triffst du den Ball fast gleich, wie, als würdest du diagonal spielen, oder schlägst du... Ja, ich glaube, ich habe gleich... Oh yeah, I think I have same grip. I think so. I don't think I don't play anymore, you know. But I don't think I was changing grip. I think I played like this or like this. Straight also. No, not, I don't think I, not change. It's maybe a little body, maybe. You know, body? Maybe a little, yeah. Maybe. Maybe. Yeah, maybe shoulder a bit body. But here I don't think. I think I didn't change body. Yeah, maybe a bit body. But here I don't think. I think I didn't change. Men は ほぼ変えずに、やっぱり体と肩少しだけ変えるかもしれないんですけど、それほど、aber so,stark achtest jetzt auch nicht darauf, wie du den, wie du... Ich glaube, ja, aber ich, I mean, I think so, yeah, I think so, I think that... 基本的にはストレートに打つ時の振りっていうのを意識したことがないみたいで、やっぱり練習する中で自分に一番合った振り方っていうのが見つかるので、それを突き通せば一番いいのではないかな。You also get a feeling, you know, what the best way, yeah, to play. 繰り返しして練習している中でやっぱりもうちょっと肩を入れるだったり、体をひねった方が入るとか、そういうのはもう人によって変わってくるので、それは、まあ、これが正解っていうのはないみたいなので、本当に練習する中で正解を見つけ出して、自分の正解を見つけ出して、何回もそれを繰り返してやるっていうのが大事。Normally you'll get that feeling, you know. 皆さんが試合で1点でも多く取り、1勝でも多く勝てるようになってもらうために、ケント塾というオンラインサロンをやっています。主な活動内容としましては、試合で使える技術や戦術、練習メニューなどの解説動画を毎週配信しています。また、練習会を毎週行ったり、僕に何でも質問ができる質疑応答ライブを毎月開催しています。強くなるために自分の頭で考えてプレーするのはもちろん大切ですが、いろんな方に教わったり、いろんな選手のプレーを参考にして取り入れていくのもとても重要です。トップ選手が何を意識して練習や試合をしているのかを余すことなく配信していきます。強くなりたいけど周りに指導者がいない、もっともっと上を目指したいという方はレベルを問わずご入会をお待ちしております。詳細は概要欄からご覧ください。一緒に強くなりましょう。日本やりたいのかな。あ、フォーマン。Me? A long time. I play one backhand and one... Little side, yeah, but maybe because I haven't been playing for a long time. I don't. Legst du deine Beine ein bisschen, aber auch? Normally you should move, but let us try a few more just. やっぱり少しは動いた方がいいです。
normally you should move, of course. やっぱり毎回試合中でもいろんなボールが来るので、どのボールに対しても足は毎回動かしているので、ストレート打つときも少し足を動かしていって。そこでもう瞬間に変えないんだよね、展開早いから。やっぱり打つときと面と一緒で、やっぱり来るボールに対して早ければそれも早く動くし、遅ければ少し余裕を持って動くって感じなんで、本当に毎回来るボールに対しての対応として、やっぱり動きを変えているので、本当に毎回のボールに対して違う反応ですね。 The way is possible, you know, so I mean, yeahI guess it all depends, yeah, on the ball which is coming. いつもそのボールに合わせろとか、わかりました。今あんまりそのストレートに打つ練習メニューというか、があんま思いつかなくて、なんかおすすめのやつがあれば、自分がそのストレートに打つためにいっぱいやったって言ったけど、その自分あのその昨夜した練習メニューとかあれば教えてほしい。Du meinst ja, dass du Rückhandparallel ziemlich oft trainiert hast und was war jetzt das hauptsächliche Training, das du immer gemacht hast mit deinem Partner? It was even maybe one of the exercises. We were just playing back and, and one of the players changed, for example. And 基本的にやってたのはバック対バックをしてて、どっちかがストレートに打ってからオールだったり、あとは、まあ、バック対バックしてて一人だけがストレート打って、相手がまたクロスに返したのをストレートに返して、またそこからバック対バックとか。 Sometimes just one player we knew in advance who was changing, let's say straight, but also very often from this back and game. Yeah, I mean, you could make, I don't know, another exercise. You can play back and diagonally.Then straight, your opponent plays to forehand, you can again straight and you come back. I mean, that's another exercise, for example. I mean, you can think of exercises where you, yeah, play diagonally. 基本的にその練習する中でずっと同じポジションにいるっていうのは良くないので、必ず足を動かすっていうのが大事になってくるので、足を動かしながらじゃあストレートに打つ練習。そうですね、やっぱりずっとどこに来るか分かっているとあまり良くないので、相手もストレートに来る可能性があるっていう考えがあれば少し難しくなるので、そういった練習をよくやってたみたいです。その中でじゃあいかにこれ打てるかで出て、なおかつずっと練習その練習を繰り返せば、まあ、試合でもいける打てるようになる確率が高くなる。そうですね、基本的に練習したものは必ず残るので頭の中に。本当に繰り返して練習していれば必ず成果は試合の中でも現れると思うので、本当に練習をいっぱいして、まあ、練習したものは必ず出るので試合でも、なのでいっぱい練習すれば必ず良くなると思います。わかりました。ありがとうございます。このバックハンドがストレートに手になれば、マジで僕もっと勝てると思うので、本当にこれは取得したい。練習では本当に打てるんだよ。試合だったらなんかクロスばっかり打っちゃうんだよ。打たないと、ここに打たないとやっぱり曲がれちゃうから、こっち。だから何とか試合したい。No, I mean, if...バックストレート1本あればすごい相手も嫌な気持ちになると思うので、やっぱりバックストレート1本あるだけでかなり変わるかもしれないです。Very dangerous for the opponent.ちなみにやっぱりフォームはちっちゃくなる。こっちだったら多分ちょっともうちょっと大きいクロスだったら。え、Bewegung ein bisschen kleiner, wenn du gerade spielst, oder ist das fast dieselbe wie? Maybe a little bit shorter, maybe it's possible, because I mean the distance is shorter, but I never thought about that, I don't know. It's possible, a little bit shorter. 無理はあんまり気にしてない。多分少しは小さくなってると思うんですけど、それもやっぱりあんまり意識せずにやってたんで、まあ、ボールが遅くなればもちろんラケット引いて打つんですけど、バックバックしててストレート打つときにあんまり意識してなかったので、まあ、多分少し小さくなっていると思います。インパクトは両方変えない。クロスも。Die Stärke, wie du den Ball triffst, ist auch fast das gleiche wie beim Diagonal. やっぱりそれもまたボールによって変えてるので、本当にボールが緩ければそれはもっとインパクト強く打つし、速ければあまりインパクト強くしないので、
あんまりクロスと同じっていうよりかは本当に毎回のボールによって変わるので、そこで調整してるみたいです。Ball which is coming to you and then you decide, you know, how much risk you want to take. わかりました。ありがとうございます。ちょっと練習して習得できるように頑張ります。はい、ということで、ありがとうございました。